kuća, posao, kuća, posao, kuća, eto šta znam. Oj, New Yorku bila te tama, što dozvoli žena da vam gleda. Tebi je pas do pasa, beton do betona, kroz ulice žena bataljona. Kuća, posao, kuća, posao, kuća, eto šta znam, ništa ne znam, a če da znam. Всичко членка ми си, не можете с друга весетната, по моя ми то се оправите го това. Ери, svaka čast ovdje zakon, če bi bil ženskega spola, pa da bi sledil čist drugač, kakor sledaš, pač da bi bil rep, da bi bil takoj stavljen. Brez zamere. Super, kje si šel majster? Kje? Pridi se majster, pridi te vidim še enkrat, pridi se, bravo. Zdaj, vreme si pojem tega šova, ti si ta šova, to je to, svaka čast, te petno. Bravo, bravo. Zdaj vidiš, sam si videl, kako te publika sprejela, zvezda si. Ja, Venera. Mislim, to. Pač kot Venera je, ne? Te veš. Hvala lepa, Vidmar! Bravo, bravo. Jaz se že veselim finala s seboj. Sam malo se pozmerim.